Yes, precise sufficis. Okay, nu mi devas esplori kaj trovi pli da aferoj. Almenaŭ iom pli da vivo mi jam trovis. Venu. Mi ne malŝparu kuglojn al vi. Bone, estas tria. Mi jam vidis ĝin antaŭe. Ah, estas tie. Okay. De estas la sono, la bruo de sagoj de sagojuneto. Mi kredas ke tiu estas supre kaj jes dekstre. Mi memoras tiun. Estas pli da vivo ĉi tie kaj mi memoras vin kaj vin. Estas multe da kugloj ĉi tie. Mi memoras ankaŭ tion. Ah, mi scias ke mi ludas mal rapide, sed nu mi jam klarigis tion antaŭe. Mi volas sukcesi kaj mi volas povi montri vin al vi novan... Oh, estas tiel trankvila ĉi tie. Novan mapon. Devas esti... Jes, okej, okay, mi bezonas lumon. Ne, mi ne volas uzi tiun armilon. Mi volas foriri iomete, ĉar mi ne fidas la situacion. Jen. Do lastfoje estis flanke kelkaj peleantes. Do mi atentu pri tio nun. Estas tiu supra. Okej, okay, jam estas morta virino ĉi tie, do tiu mi jam mortigis. Bonŝance. Oh, ankora estas unu, ĉar mi vidis la purpurajn efekton. Purpuran efekton de kugloj. De virino. Ah, fek. Okej, okay, mi eble uzu ĉi tiun. Oh, jen vi estas. Ne estas facile trafi ĝin de tiel for. Oh, ve. Ŝajne ŝi ne havas tiun problemon. Mortu bonvole. Fek! Ancora estis survoje kuglo. Okej, okay, almeno ĝi estas morta, sed nun denove mi havas preskaŭ neniom da vivo. Eble mi pensas ke plej bonas kuri por trovi, por eviti tion kaj trovi pli da vivo ie. Ne, ne estu blokata malantaŭ. Nu ie. Io ajn. Oh ne, ne estas io ajn. Ne estas io ĉi tie. Estas alia virino. Tio ne estas bona. Ok. Sed... Ah, ve, mi jam prenis preskaŭ ĉiun... Oh, estas sagojoneto supre tie. Mi devas venki tiun, ĉar mi bezonas ĉi tiun sekurecon. Kie vi estas? Tie. Ok, do se mi simple estas tre zorga kaj atenta. Ho, oh, ve! Estas alia. Ne venu ĉi tiel proksime. Proksimen. Ĉu vi eniros? Jes. Jes. Yes, ah, bon chance. Mi ne volas... mi ancora ne volas exigi... ĉu tio estas la ĝusta vorto? Oh, fe. Mi volas sukcesi. Yes, devas esti preskaŭ morta. Certe devas esti preskaŭ morta. Yes. Ok, do tri... kie troviĝas... vivo, yes, jen, vivo. Kaj pli da vivo. Finfine.
estas virino. Se mi povas mortigi tiun, mi pensas ke ne plu estas multaj. Mi volas vidi. Yes. Ok. Kie vi estas virino? Jen, vi estas. Oh, tio estas malbona situacio. Oh, mi fakte povas uzi ĉi tiujn. Mi forgesis pri tiuj. Tio estas stulta. Ĉu mi trafis vin? Mi kredas ke ja. Tio estis maltrafo. Ne, denove maltrafo. Fek! Mi pensis ke mi volis. Mi povus. Ok, tiel eble mi pli bone povas trafi ĝin. Ĉu estas iu ĉi tie? Ne, ŝajne ne. Ah, jes. Kaj dank' al tiuj purpuraj pocioj, mi nun denove havas iom da vivo. Ne plu povas esti multaj malamikoj, ĉu tamen? Ĉar mi jam mortigis tiom. Devas esti kelkaj viroj tie, jes. Fek, ne venu al mi. Ne, mi volas uzi ĉi tiun. Fek. Okej, multe da sagoj. Ĉi tie estas la bag of holding, kiun mi povas uzi por havi pli da sagoj. Jam ĝi havas kelkajn sagojn en ĝi, do verŝajne kelkajn de ĉiu tipo de... No, mi kredas ke en unu video lastatempe mi diris tajpo anstataŭ tipo. De ĉiu tipo de kugloj, eble. Kie estas tiu alia armilo? Mi scias, ke mi trovis ĝin ie ĉi tie. Sed ne povas esti ĉi tie, ĉar jen la bag of holding. La sako de... Okej, eble ĉi tie ie? Ne, ĉar... Ja multe da sagoj. Okej, nun... ve! Mi pensas ke mi devas esti... Oh, ups. Tio estis malŝparo. Mi prenis tro da aferoj. De kie vi venis? Okej, do... malantaŭe tie ankoraŭ estas malamikoj. Ve, mi ne povis eviti sufiĉe rapide. Jen. Mortu, ne, okej. Mi ne zorgu pri tio. Eble estas io tie. Ne... Eble tie... Nu! Mi mortigis multe da malamikoj, do eble... Eble mi finfine povas sukcesi. Okej, do tiel funkcias ĉi tio. Aŭ jen la blua... pordo, kaj fakte mi jam trovis la bluan ŝlosilon, do eble mi devus simple iri pli for kaj venki la mapon, sed mi volas trovi tiun armilon, kaj mi certas ke devas esti... nu... Okej, kion mi povas fari? Eble mi povas uzi ĉi tiun por kontrabatali la peliance, la almenaŭ unu peliance, kiu estas post la... nu en la... en la mezo de la mapo. Sed tio ankoraŭ ne helpas min trovi la armilon. Ne estas tie. Mi kontrolu la aliajn flankojn. Ĉu mi povas iri supren ie? Iel? Ĉi tie? Ne, ŝajne. Ĉu vere ne plu estas malamikoj? Mi preskaŭ ne povas kredi tion.
nur en unu el tiui ĉi corridoro ancora restas almeno unu, ĉu ne? Ĉu vi estas ĉi tie? Ne, nu, mi ne zorgu pri tio, eble. Ok, mi supozas ke mi simple provos iri al la mezo. Eble tio estas stulta ideo kaj mi simple mortos kaj mi ne bezonas iri tien, sed ŝajnas ke ĉiuj virinoj jam estas mortaj kaj nur estos fek. Ĉu estas alia pafa? Oh, estas tiu sama, kompreneble. Ĉu mi povas mortigi vin tiel? Jes. Ha, sed nun mi ja perdis iom da vivo denove. Nu, okej, mi simple provu. Okej. Ne estas virinoj, tio estas bona. Ĉu ankaŭ ne estas virinoj en la alia flanko? Ŝajne ne. Mi simple prenu ĉiom da la kukloj kaj eble mi povas vidi kie troviĝas. Kio estas tio? Ĉu estas diablo? Ĉu ĝi estas morta? Okej. Nu, tio estas... Bone, tio estas la nova flanko. Okej. Do mi uzu ĉi tiun kaj iru suben kaj mi provu venki ĉi tiun sen morti. Nu, mi verŝajne mortus, sed iel mi foriris. Do eble tio simple estas stulta ideo kaj mi simple provu iri tra la blua pordo. Sed okej, do ŝajne ĉi tiu aĵo kiun mi uzis ne helpis, ĉar ĉar mi estis tuj apud la malamikoj, do ili ne tute trafis min, sed ankoraŭ multe. Kie estis tiu armilo? Mi ne komprenas kie mi trovis ĝin. Nu, okej. Jes, mi iru tra la blua pordo, mi supozas, ĉar mi nun havas tiom multe da vivo ke mi... Ah, mi jam perdas tiun aferon, tiun aĵon kiun mi uzas. Ah, mi memoras ĉi tiun. Ĉu mi povas reveni? Jes, okej, bone. Tiam mi volis scii, estas pafanta viro tie? Ah, estas fakte preskaŭ nevidebla. Do uzis tiun saman aferon kiun mi uzis. Ĉu mi havas? Jes, mi havas ĉi tiujn kuglojn, ĉi tiajn. Kien vi iris, diablo? Vi ankoraŭ estas ĉi tie, ĉu ne? Tion mi ne ŝatas. Nu, okej. Ah, eble ĝi ja restis ĉi tie. Ups, mi ne volas tion. Nu, fakte mi havas tiom da sagoj ke eble mi ne zorgu pri ĉu mi malŝparas ilin. Mi estas tiom tima. Ne, tio ne helpis. Eble ĉi tio pli taŭgas nun. Mi ne forgesu ke tiuj kranioj iom sekvas min. Jes, tio estas morta nun. Kaj tiu diablo ankaŭ estas morta. Eble mi iom kuru por ne esti trafita de kugloj neatenditaj. Okej, ankoraŭ estas kelkaj viroj kaj mi simple atendu. Okej, do estas sagmioneto, mi preskaŭ estas morta. Kie ĝi estas, tiu sagmioneto? Nun estas supre. Okej, bone, tiel mi povas venki ĝin kiel tiu pafanta viro antaŭe. Se vi ne ŝatas ke ankoraŭ estas viro sube kiu povas veni al mi kaj distri min, kaj ke estas tiuj ĉi aferoj kiuj povas bloki min kiam mi provas eviti la sagojn de la sagojonetoj ĉi tiel, do eble mi restu sufiĉe for por ke mi povu eviti tion. Nun ja utilus tiu blua armilo.
la ungegoi. Mi credas che havas nomon qui temas io pli ungegoi. Io pri ungegoi. Ah, ve! Fek. Ok, nu. Mi ŝajnas esti ne tro granda ĉambro malantaŭ la blua pordo, do mi povas atendi ke mi preskaŭ estis je la fino de la mapo. Kaj fakte mi ne komencis ludi tre bone, ĉar mi jam frue perdis multe da vivo. Do eble se tio ne okazos venontfoje, kaj eble mi povas kontroli kie mi trovis tiu blua armilo. Tiun bluan armilon. Do se mi faras pli bone unue kaj mi trovas tiun armilon, eble venontfoje mi ja povas sukcesi. Espereble. Do dankon pro via spektado kaj ĝis alia fojo.